trois parties à voir pour cette chanson I'm a Believer de The Monkees, que vous avez sans doute plus entendu avec la reprise de Smash Mouth dans le film Shrek. Donc on aura la petite intro avec le petit riff, les couplets et les refrains. Rien de bien compliqué au niveau des accords et de la rythmique, donc je vous montre ça tout de suite. Alors pour ce riff, on vient placer notre index en barré casse 3 sur les cordes de la et de ré. Et le truc, ça va être de faire un petit hammer en fait en casse 5 sur la corde de la avec notre annulaire. Donc ça fait un truc comme ça, on ralentit. Là, on va avoir pareil mais en double croche. Et on terminera en faisant. Et là, quand on a fini ici, on viendra vite sur le sol du couplet. Donc, on ralentit. Deux croches. Donc voilà pour ce petit riff à bosser, c'est pas forcément évident. Et j'attaque sur les couplets. Alors, pour les couplets, au niveau des accords, on aura un sol, un ré et un do. Rien de compliqué de ce côté-là. La rythmique, on fera une rythmique feu de camp. Ba, ba, ou, ba, ou. Et on fera ça une fois par accord. Ba, ba, ou, ba, ou. Et pour la séquence d'accords, on aura un sol. L'accord pour venir sur le refrain. And I saw her face. I'm a believer. Alors pour ce refrain, on aura pour les trois quarts du refrain que deux accords, le sol et le do. Et sur la dernière phrase, par contre, on aura le fa. On fera juste un seul coup en fait. Et le ré. Mais en fait, sur le ré, on va le remplacer par le riff d'intro. Et donc, sinon, pour la rythmique, en fait, sur ce refrain, pour chaque accord, on fera ba, ba, ou. Et on fera l'enchaînement, en fait, sol et do. On va enchaîner ça 8 fois. Donc, and I saw her face, ba, do, sol, I'm a believer, sol, do, sol, do, sol, up, da, do. On fait un coup et on étouffe le son, donc ça fait I'm in love. Ensuite un do sur un seul coup également. I'm a believer, pareil un seul coup. I couldn't leave her, comme je disais, le fa un seul coup. Et notre riff. On enchaîne sur les couplets suivants. Donc vraiment un enchaînement de sol et de do. Et juste sur la fin du refrain, on va juste I'm in love. Juste à faire un coup sur ces derniers accords. Donc ça c'était pour le refrain. Et je vais vous laisser en enchaînant l'intro, le couplet et un refrain. Donc j'espère que ce tuto vous aura plu. Moi je vous dis à plus pour un prochain tuto.